The Great Blasket was occupied till recently by a village of about 150 inhabitants. The language was Irish, Gaelic. No English was spoken and very little known. A rare combination of circumstances enabled them in their last years to leave a record of their traditional way of life in books written by themselves. The three best have been translated into English. The Islandman by Tomás Ó Criomhthain, 20 Years a-Growing by Maurice O'Sullivan, and An Old Woman's Reflections by Peig Sayers. There are over a dozen of these books, most of them autobiographical. Set side by side, they form a little library such as it would be hard to parallel in any other language. The favorite pastime of the islanders, apart from singing and dancing, was storytelling. The stories may be divided into two classes. First, there are the tales relating to the Fenians, especially the last of them, Oisin, and a variety of other tales from the times when the country was under magic. Secondly, there were tales of local history. Besides these, there were stories of another kind. In them, the storyteller relates events of his own life, speaking in the first person. In all respects save the subject matter and the use of the first person, these autobiographical tales were indistinguishable from the traditional tales. The new tales were modeled on the old. What these writers did was to weave their autobiographical tales, told many times at the fireside, into a continuous narrative in book form. In this way, they succeeded in carrying over into print the art of the spoken word. It was as if the old Gaelic world had become articulate just as it was about to expire. These books are the literature of a pre-literate community. We have no reason to regret the passing of that world, because in the reality of everyday life, it was nothing but a grim struggle for bare subsistence. At the same time, we should be grateful to these Blasket writers for having left us a memorial of their materially backward but highly cultured community. And perhaps we have something to learn from them about the state of our own culture. Do thugas leath chéad bliain dem shaol ann, is ann a bhí thógas mo leanaí go léir. In aon áit go mbíonn cónaí ar dhuine, bíonn sé sásta leis. An áit go mbeidh sé ag tógaint a leanbh agus ag cur an tsaoil dó, is é an áit is deise leis é. Rugadh mise in Aibreán 1937. B'é Tomás Ó Criomhthain m'athair críonna, a mhac Seán m'athair. Mo mháthair, a bhean chéile sin, Eilís Ní Shúilleabháin, agus iníon do Sheán Mhicil. Ach cuimhin liom go ndúirt mo mháthair liom go dtugas cúpla lá ar scoil sara ndún sí, ar scoil an Oileáin. Ach is cuimhin liom dul isteach, dul isteach ann tar éis duinn aistriú amach, 1942 a d'aistrigh muid amach. Chun go mbeadh neart agamsa dul ar scoil. Nuair a dh'fhágas scoil chuas sall go Meirice, thugas 7 mbliana i Meirice. Thána abhaile ó Mheirice ansan i 1964 agus phósas Tomás Ó Laoithe anso i mBaile an Lochaigh, feirmeoir is ea Tomás agus tá cúigear clainne againn. Bhí m'athair is mo mháthair ana uaigneach nuair a thánadar cónaí ar Muirígh. Bhí mo mháthair féin tosnaithe ag scríobh go dtí George Chambers ó 1931 anuas bhí sí bhí sí ag scríobh chuige anuas go dtí sna seascadaí ach nuair a bhíodh sé ag caint linn i gcónaí bhíodh sé ag cur síos ar an oileán dúinn agus ar an saol istigh. Níor fhoghlaim m'athair le saol ná ní fhoghlaim sé litreacha na Gaelainne riamh ar scoil. Béarla ar fad a bhí aige. Ní dóigh liom go dtáinig sé sin isteach in againn in aon chor ná go mbeidís ann ach ná b'iad nárbh iad leithéidí an tseana-dhream a bheadh ann. Pé a bheadh ann a dtuigeann tú, ní bheadh leithéidí Thomáis a bheadh ann, bheidís níos cliste is b'fhéidir níos leisciúla agus ní bheadh na, ní, bhí fhios aige ná beadh na báid acu. Bhí in ann í saighne ná an rud mar sin. B'é an chaoineadh ba shé siar ina cheann é, déarfainn. Chaitheas an scoil a dh'fhágaint roimh am mar fuair m'athairse bás agus gan mé ach 12 bliain agus stadadh istigh sa scoil ansan agus tá nach drom a dhóthain cúraim as san amach orm. Bhí bó againn is bhí gamhain againn is bhí asal againn is bhí 40 éigin caora againn nó mar sin is ormsa a thit an obair go léir ansan. Ní mar as ní raibh sé ach 3 mbliana is bhí sé sin ar scoil agus bhíos ag cleachtadh liom as san amach. Ní bheadh aon tsuaimhneas ó Bhaile Phádraig amach go dtí go dtitfí amach na potaí. Ní bheadh an cúram ansan, bhí an, bhí an plátaí curtha is coiscthe curtha is bhí an mhóin tógtha is bhí cúraimí ní bheidh le cnoic ach éirí uainn abhaile is dul ag tarrac potaí go sé a chlog is dócha is an taobh amuigh go dtí bheadh a dhéanamh fharraige teacht abhaile ní bheadh an cúram an uair sin mar bheifeá turas ag féachaint ar chaoire Dé Domhnaigh agus é sin aici. Ach bhí, bhí saol deas ann nuair a bhí na daoine ann. Nuair a bhí an chabhail ann, abair, is mná óga ann is na feara a bheith. Bhí saol deas ann, bhíodh rince agus strainséirí ag teacht ann. Chaitheadar é a dh'fhágaint. Ní fhéadfaidís é a oibriú i gcionn tamaill eile. Ní raibh ann ach triú dhán é mhóide. Chaitheadar é a dh'fhágaint. I gcionn tamaill eile bhí róchiúin chun é a dh'fhágaint. Ní. Chaith muid é dh'fhágaint. Ní raibh éinne ann, bhí an daoine ag fágaint is brath ar an naomhóg ansin úr teacht amach agus bhíodh an drochaimsir ann. Agus ní raibh éinne ann, ní raibh na daoine ag fanacht, bhíodar léir ag cur dóibh. Agus bhuel dh'fhága muid ansan nuair a bhí sé cruaidh ar an oileán an uair sin nuair a bhí ann ach beagán daoine. Is againn a bhí an leanbh deireanach as an oileán, ní raibh aon leanbh eile ann ach é, ní raibh aon scoil ann. Agus ansan a dtuigeann tú bhí sé ana-chruaidh air gan aon scoil. Agus chaith muid é a dh'fhágaint ansan nuair a bhí sé seacht mbliana. An uair go amach, tháinig sé amach go Dún Chaoin chun scoile. Bhí uaigneas orainn ceart go leor é a dh'fhágaint. Ach tháinig muid go Dún Chaoin is bhí na daoine cairdiúil is bhí aithne againn ar na daoine. Chaithfidís é a dh'fhágaint ar deireadh, mar tar éis an Dara Cogadh Domhanda, éinne go raibh éinne i Meiriceá an uair sin leis, agus bhí, thugaidís sall iad nó chuiridís tuairisc chucu go rabhadar ag dul sall ag costas a chuid chucu is dócha. D'imigh duine agus beirt agus triúr as gach aon tigh an uair sin tar éis an Dara Cogadh Domhanda. Sall go Meiriceá. Ní raibh ansan ach fiú dhá naomhóige an uair sin. mother was born on the Great Blasket Island. Her life there was one that she said was a very simple life, but it was a very happy life. She talked about the ghost stories on the island, of going up to Peg Sayers and hearing the ghost stories and running down from the house with Peg Sayers saying, well, you made it tonight, but maybe they're going to get you tomorrow night. My mother came to the States at 19 years old, and I have now two sons that are 22 and 23, and I can't imagine how difficult that was for anyone to leave not even a state, but an entire country and come across the ocean. And of course, in those days, never knowing when they would be back again. How did anybody watch their children one after another go out in the boats and maybe never see them again? My mother was the first in her family to come to America. And she came with a trunk and all her worldly possessions in it. And then shortly after, when she was able to provide a great part of the means for her sister Mary to come, then her sister came. Then there was another sister, Eileen, and then there was another sister, Moray, and a brother, Tomas, who also came out to this country and lived in the Springfield area, so we were very close to them also. They would work in different homes in capacity of uh, like cleaning and cooking. My father was from Dunquin. My mother often said that she knew of him, but she really didn't know him in Ireland. And it wasn't until they came here that she knew him. I think that the Blasket Island people, as long as there are those who have spoken to them, who have known them, will always live. Bhí mórán gasúr an uair sin le blianta ag éirí suas anso, cuid mhór acu thá aon duine acu san anois i Springfield, muintir Cheárna a bhí ansan thuas agus bhí duine de mhuintir Chonchúir anso thoir agus bhí daoine de mhuintir Ghuithín anso thoir ach chuaigh chuaigh an Conchúrach agus muintir Cheárna go léir go Meiriceá agus fuair a thuilleadh acu bás. Fear bhí fear de mhuintir Ghuithín san an cara is mó a bhí riamh agam anso, Dan Ghobnait nó Dónal Ó Guithín, fuair sé bás le leis an eitinn. Mhairbh an eitinn cuid mhór acu anso an uair sin. Ní deineadh faic riamh don áit seo. Ní cuireadh cé ná faic ná aon rud ann. Ní raibh siopa ná ná sáipéal ná dochtúir ná faic ann. Sa tslí is nuair a fuair na daoine aosta i dteannta a chéile is nuair a d'imigh na daoine óga as, ní raibh faic le déanamh as, is dócha, imeacht amach. Nuair a fuaireadar seans ar dhul amach. Tá súil agam go raibh leisce cuid acu dul amach ach. Chaitheadar dul amach abhaile chúrsa a dtuigeann tú. Chaitheadar teitheadh ar deireadh thiar, ní raibh faic eile ann. 1906 is dócha bhí an fhágamar agus fiú amháin bhí cheithre tithe acu san is dóigh liom in éinne amháin agus ansan ar bhíodar ar bhur gcuid tuairiscí a chinneadh a aistriú chuid de bhith isteach sa san an SWAC agus bhí áit agam fear a bhí istigh i Dúirt sé ná raibh aon rud le déanamh le muintir na Roinne seachas a aistriú amach as, agus bhí daoine le scríobh chomh maith chun iad a aistriú amach as. Agus ansan aistríodh amach i 1953 a dh'fhágamar-na. Seachtú lá fichead de mhí na Nollag a dh'fhágas-sa 1953. I ndiaidh a raibh, bhí a fhios agam go gcaithfinn é a fhágaint. Ní raibh ach triúr lá naomhóige agus cuir i gcás, Ceann tamaill a bhí ró-chríonna chun é a fhágaint, agus ansan chaithfeá bheith ag gach lá díomú is mar sin, an costas mór, ach go bhfuaireamar seans dh'fhágamar é a fhágaint. Tá eagla orm go gcaillfí an tsuim. Agus ná beadh an uair ná an aimsir breá chun mo chnámha a chur in reilig. i nDún Chaoin nó i gCeann Trá. Agus go b'éigean san lán ar fad a chuirfí mé ach b'fhearr liom a chur i dteannta mo mhuintire sa teampall dúchais. Agus fad a bhíos óg láidir ní raibh aon locht agam ar an áit seo. Tuigeadh dhom go raibh sé chomh maith le haon áit ar thalamh an domhain chun maireachtaint. Fad a bhí iascach ann agus na daoine i dteannta a chéile ag cabhrú le chéile chun dul isteach agus amach ach d'imigh san faraor níl éinne anois ann ach fear an-fhánach. Agus tá an aimsir ag dul in olcas agus an fharraige ag géarú agus níl bád ná duine anois ann b'fhéidir a d'fhéadfadh dul amach go ceann trí nó ceathair de sheachtainí tar éis mise a bheith caillte anso. Ach b'fhearr liom bheith anso ná in aon áit ar thalamh an domhain fad a bhíos óg. Agus tá uaigneas orm bheith á dh'fhágaint. Is dóigh liom féin ach go háirithe gurb é an t-ionad seo leacht cuimhneacháin mhuintir an Bhlascaoid. Ní mór de mhuintir an oileáin atá fágtha anois. Tá timpeall le naonúr nó deichniúr againn anso timpeall. Mura dtaitear orthu an ceann anso istigh. Ó sé th'anam 'on diabhal ní bheadh mé a rá leat, ní fhéadfainn é a rá leat cad a raibh an ceann. Ní bheadh ach go bhfuil go deas. Bhí mé ag baile arís nuair a chím an pictiúr sin. Tá sé seo go hiontach. Tá sé ag Dia go raibh sásamh leis na daoine a tháinig amach. Bhí mé ag cuimhneamh ar an dán i gcónaí, níl 's na daoine a bhíonn istigh ann. Bím, is ar na maicréil is agus san iad, bíodh sin á ngearrtar go mór mhór, bhíodh scópanna san iad ag iascach maicréal. Cuimhneamh ar oibreacha an dáin a bhí. Seana-leasú, curadóireacht, prátaí is coirce. Cuireann sé i gcuimhne dhom bheith ag siúl aniar ón Phuicéan go Tigh Sheáin Mhara Spuiris agus na tithe ar gach uile taobh dínn. Madra sceamhaíl i mbéal dorais, fear eile sásta á suim aige, anam, ó, sé an aon pictiúr is deise a chonacsa riamh. Na páirceanna siar, Stocaí coirce na seasóige cuid acu 's fear eile ag baint phrátaí. Ní mór an tuiscint atá ag a lán den dream óg ar an saol a bhí ag muintir an Bhlascaoid, ach go bhfuil níos mó suim curtha acu ann sa timpeall ach go háirithe ó thosnaigh an t-ionad. Tiocfaidh siad isteach anso ansan agus cífidh siad pictiúir an leamhain. Agus déarfaidh san ana-réiteach orthu. Níl aon chomhar na mná. Ní dhóigh leat go mná chuig iad ach go fearaibh iad nó nó daoine dubha san ó Afraic is daoine na háite na Marsaigh. Sin é an chuma is mó atá. Ach sé an rud a gheibhim anso, de Tobar an Phoncáin fadó nuair a bhíos im leaidín óg gheofá soir. Bheadh triúr ban suite ar an gcorrabhach 's a mbucaeid buailte in aice leo, breith le huisce. Ach na mná anso amuigh anois, n'fheadar cad athá ar siúl acu. Tá an seana-shaol imithe. Sa Bhlascaod agus anso chomh maith, tá seandaoine fós ann ach ní fada eile a mhairfidh siad agus tá na daoine óga agus agus cultúr eile acu agus ní deirim ná gur céim Ní deirim gur céim chun cúil é sin, céim ar gcúl, ní hea in aon chor, ach is fearr go mór an bheatha atá anois ag na daoine óga ná mar bhí ag na seandaoine ansan istigh. We have no reason to regret the passing of that world, because in the reality of everyday life it was nothing but a grim struggle for bare subsistence. At the same time, we should be grateful to these Blasket writers for having left us a memorial of their materially backward but highly cultured community. And perhaps we have something to learn from them about the state of our own culture.